Aux abords d'une fontaine à l'eau grise et opaque, attaché au pavé crasseux, puant l'ammoniaque, se tient un vieux banc à la peinture écaillée, qui ploie sous le poids des années passées. Ses écailles, repeintes, s'offrent au dos d'un vieil homme, assis entre deux planches, suçant du magnésium. Il regarde la fontaine, observe des pigeons, le filet d'eau éclabousse un peu son pantalon. Des myriades de gouttelettes retombent alentour, formant une flaque qui force le détour. Les néons d'une vitrine se reflètent en elle, donnant au trottoir des couleurs artificielles. Derrière lui, le vieillard solitaire entend les ouvriers de la ville démolir un bâtiment. Beaucoup de cris et de paroles inutiles, le bruit d'un moteur, le fracas des outils, l'affaissement de la brique sous les coups de la masse, les pleurs d'enfants que le vacarme angoisse. Un pigeon arbore un vieux morceau de baguette dont la croûte allèche une grosse mouette. Une bataille s'engage entre les deux oiseaux. Elle attire les enfants qui trouvent ça rigolo. Puis une contractuelle s'approche de la scène, le temps de la lutte. Elle oublie sa migraine. Le ciel s'assombrit, petit à petit la nuit s'en vient. Le pigeon est sûrement en train de finir son pain. Les ouvriers sont retournés dans leur baraquement, alors que s'abreuvent à la fontaine deux hommes indigents. Nettoient les saletés laissées par le vieil homme, avant de s'installer entre deux planches pour un somme. Seul le vent s'agite dans la nuit embrumée, le dernier lecteur des journaux délaissés. Il les invite à suivre sa dernière chorégraphie. Eux se laissent emporter, se séparent, s'éparpillent, et valsent gaiement le temps d'une rafale, les journaux et le vent, sous la lune et les étoiles.